Iyaro Puang Allah Ta'ala narekki kaidah, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Iyaro Puang Allah Ta'ala neloraki pada lellungi akhera'ta. Apa iyaro akhera'e pasti yoloi, Bapak Ibu sekalian. Dan pasti kita akan menghadap Allah nantinya. Tapi inilah juga yang terberat, Pak. Malai sara ale, lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Yang paling banyak orang rela korban, sappai riona tau linoe. Betul tidak? Iya. Sappa saromase ko pada-padanna tau lino, tapi nallupai saromasewe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk salah siddinna saromasewe narekko engkaki pada pakaroroi bola-bolana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu masigi'e ri tengngana kampongnge, Bapak Ibu sekalian. Makkeda makanja pale ko tulao masigi'e, na we, napakarajaki tauwe, napakalebbiki tauwe. Diapo to, engka to kasi seji selletta de to na memang pahang, nakkeda, "Hai, de, nappanna lao masigi, mana kami makkapling." Iya tosi ko iya, tabbului melo. Iya. Niga missengngi, saromaseta maneng, nassabari macenning atinna makkeda, "We, sengarpa je pale ko tulao masigi, mage sipakamase-mase tau." Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sitinaja sipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri seraja kuasanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba ri lalenna iya wennie engka mopi nawareng kesempatan sitarupa, rigo engkana meloki pakarajai pakalebbii tero adanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nenniya sunna-sunnana Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai jalan mencari ridha dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya pada salamaki ri lino, salamaki ri akhirat mati, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawa nenniya mappassalama lao alebbirenna Nabitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi akkacereng sukkuta idi tau mateppe'e. Minaz zulumati ilan nur. Nabi patarakkai daraja'na tau linoe pole ri apatakkapakengnge menuju cahaya terang benderang. Minaz zulumati ilan nur. Tomatoa malebbiku engka hadir, jamaah maghrib, jamaah safari, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Pinrang ini sudah putaran ke-823. Ya. Aruwani ratuna 23 putaran, satu masjid dua kali. Berarti sudah putaran 1646. Dan inilah mungkin pengajian teraktif di Kabupaten Pinrang, Pak. Dua kali satu minggu, isalai topa bolae, lette-lette masigi. Bapak Ibu sekalian, aga katana ye, sebenarnya misinya adalah misi dakwah. Pekko neuraga-raga saiji selletta, nompori cenning ati, makkadae, sedangkan lagi tau mabelae pole lao masigiku mabbere jama, masa iya macawe bolaku de lao-lao. Pak, biasa to tungka tau makkutana, nakkeda aje mi napigau ku masigi na mega oto. Iya. Ini Bapak Ibu, akkattana meloki lao beribadah, Pak. Termasuk majelis ilmu. Jadi, iyatu sebenarna iya ko meloki mabbasa halusu'na iya, makkeda iya sebenarna iya Safari, Pak, sikola masyarakat, sikola agama untuk masyarakat. Itu Bapak Ibu sekalian. Anruang magguru-guru, Pak, tacedde-cedde. Iyanaro napasiselle gurutta, para ustad, para kiai, para ulama untuk menyampaikan dakwah supaya engkai seji selletta lolongeng paddissengeng mancaji apatiroang akkatenniang massa, nerisseng pitte kegae makanja, kegae maja, supaya insya Allah sininna ipigau'e makkipaddissengekki natumapahang, naweddikki lolongeng appalang masero lebbi, dan insya Allah mudah-mudahan matana'i decengnge najae ri lalenna timbangenna Puang Allah Ta'ala matti di yaumul qiyamah, insya Allah. Amin. Tomatoa malebbi engka hadir jamaah Safari, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya tonaro agamae, Pak. Iya ko meki mabbicara lino, iya matane-tane ipigau. Magai pada ko tari korbammi. Iya. Tullo massempajang. Sogiki ro kutu pole. Iya. Iya ko tumonro maggalung, maddare. Engka soroka de. Inilah hidup kadang memilah. Padahal iyaro Puang Allah Ta'ala narekki kaidah, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Iyaro Puang Allah Ta'ala neloraki pada lellungi akhera'ta. Apa iyaro akhera'e pasti yoloi, Bapak Ibu sekalian. Dan pasti kita akan menghadap Allah nantinya. Tapi inilah juga yang terberat, Pak. Malai sara ale, lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Yang paling banyak orang rela korban, sappai riona tau linoe. Betul tidak? Iya. Sappa saromase ko pada-padanna tau lino, tapi nallupai saromasewe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk salah siddinna saromasewe narekko engkaki pada pakaroroi bola-bolana Puang Allah Ta'ala, iyanaritu masigi'e ri tengngana kampongnge, Bapak Ibu sekalian. Iya ko melo irasakan nyamenna iya masigi'e yonroi pae, manessani nakala bolata. Makkomo cekke'no ku bolata. Ha? Makkomo paccinna bolata e. Makko mato bellona bolata e. Iya. Coba. Caranna mattangnga makko manengngiro isa kampongnge, Bapak Ibu sekalian, yakin seribu yakin, namo lantai dua deto nalai. Betul tidak? Iya. Tapi ya, namanya juga iman, yazidu wa yanqus, massu muttama tappa'na tau. Iya, itu Bapak Ibu sekalian. Caranna padai teppe'ta ri essona ajumai di uranewe, Pak. Iya. Padai teppe'ta ri essona ajumai di uranewe, Pak. Makkeda isalai jama-jamangnge, isalai linoe natullo maneng makkajuma. Le pappada-padai sempajang mangaribie, kira-kira magaro kira-kira roana masigi'e, Bapak Ibu sekalian. Tapi de nulle padai rita de. Carannai padai teppe'na tauwe, yasengnge umma selleng, makkeda padai minasanna akkulle-kullenna pakkuragana, pappada-pada ko melo lo malleppe. Bau. Nene lollong appo, sirenreng. Ye. Makkeddang mala anroang, engka lalo nakkiringeng sujjadanna. Mabbenni. Marommo de nasiruntu. Ha? Makkapling. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Tapi imero bawa ya ko podangi pui mappagawe sara, ya ko engka tau me makkapling asso alleppereng, palabe'ni kasi tabbului melo. Tabbului melo. Siapa tahu ku mubukkarengngi laleng na macenni-cenni nyawana. Ya. Makkeda makanja pale ko tullo masigie, na we, napakarajaki tauwe, napakalebbiki tauwe. Diapo to, engka to kasi seji selletta de to na me mapaha, nakeda hai de nappanna lo masigi, mana kami makkapling. Ya to si ko iya, tabbului melo. Iya. Niga missengngi, saro maseta maneng, nassabari macenning atinna makkeda we sengarpa je pale ko tullo masigi, mage sipakamase-mase tau. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi okko toni ro maderri mancaji persoalan ko masigi Bapak Ibu sekalian. Nasaba marommo de namesi palabe tau. Ya, ini Bapak Ibu sekalian. Marommo de namelo sipaha tauwe. Marommo de namelo sipacoco tauwe Bapak Ibu sekalian. Magai nallupaiwi makkeda, iya ko tuttamana masigi atannani Puang Allah Ta'ala. Iya ko atannaki Puang Allah Ta'ala berarti meni ipakanjaki paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala, meni ipakanjaki ibadah ri Puang Allah Ta'ala, termasuk metoni ipakanjaki asisumpungengnge pada-padatta tau lino. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah salah satu yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi tau rigau siruntu'na, nasiakkatenniang lima, nasiaddampe-dampengeng. Iya, dalam bahasa nuna, siajjamakeng. Namo de mugottangi, selama siakkatenniammi limammu karena Allah, insya Allah maddunu dosae. Tapi iya ko meloki pamega-mega, gotta-gottammui. Tannapodo megai maddunu dosa. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Apa engka memang to sengereng tu ko tu majjama na gotta-gotta cedde tu. Pada memang to sedding ko si siaga senna. Iya. Artinya masengereng to asa di ko sigottangi. Artinya, iya, sipasau uddani. De? Matanra ladde rita makkeda tau si besti. Ini Bapak Ibu sekalian. Apa engka toje tu tau yewa majjama, limanna mi nabbereng, de nabberengi matanna. Iya. Limanna mi nabbereng, de nabberengi matanna. Sesse matui matanna. Ya. Moromo toni depa naijeppu nalaba. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Padahal kenapa kita berjabat tangan? Salah satunya menyambung silaturahmi, mempererat persaudaraan, saling memaafkan kalau ada dosa. Walaupun tak ada dosa, minimal kita sudah menyambung satu tali silaturahmi, sehingga insya Allah mudah-mudahan itu menjadi jalan untuk dapatkan keselamatan fi dunia wal akhirah, insya Allah. Amin. Iya. Tapi ya maklum, Pak, apa engka to tu seji selleta de sisa name majjama tau. Aja ta tersinggung ko tiai na. Ya, ko tissengi tia, aja tapampengi lima, kecewaki matu. Ya. Aja. Aja tamaja nyawata. Ya. Tole laletta. Ya. Supaya aja ga susah. Nah, ya, putoro madari ju mancaji persoalan, Bapak Ibu sekalian. Padahal sebenarnya de'gaga je larangan. Cuma terkadang cara memahami kaidah itu yang kadang salah, sehingga silaturahmi putus hanya karena dengan dalil menegakkan sunnah. Padahal sunnah yang terindah dari Rasulullah apa? Memperbaiki hubungan kepada sesama manusia, bermanfaat kepada sesama manusia. Bapak Ibu sekalian, iya pale ko tiako majjama, minimal jangan kecewakan dan singgung orang di sekitarmu karena pahammu. Makkoro kapang makanja'na de. Artinya, ipajokka mati teppe'ta, ipajokka mati pahatta. Tapi jangan karena paham kita menjadi sebab okko te sideppeta merasa tersinggung. Apa iya je tu yasengnge deceng, Pak. Miki makkeda magampang, magampang to, tapi miki makkeda mawatang, mawatang to. Apa terkadang yasengngi deceng naja. Iya, salah siddinna, meloni patettong menurut kaidah mengatakan sunnah yang disunnahkan Nabi seperti ini. Tetapi hilang adab. Lennye'i ade'e, Bapak Ibu sekalian. Magai? Di saat, mohon maaf, iko makkedaka, di saat kau mengatakan, "Saya tidak berzikir, saya tidak berdoa, dan saya tidak mau jabat tangan. Sesudah salam, saya tinggalkan tempatku supaya saya tidak mengganggu orang lain." Padahal justru malah, iya ko musalai anrommu, sala cedde muganggu maneng tauwe. Magai? Tudang riolo ko majjalekke maneng tauwe lettu i monri. Ya, ini Bapak Ibu sekalian. Padahal siapa yang memerintahkan zikir sesudah salat? Tanai maneng ki gare menurut paddissengetta. Iyaro massikkiri'e, ko puraki mabbere selleng, niga mapparentangi? Nabi Muhammad atau Puang Allah Ta'ala? Coba gare. Niga kira-kira mapparentangi ro massikkiri'e, narekko tu pura mabbere selleng, tu pura massempajang? Itu perintah Allah langsung, Pak. "Fa idza qudiyatis shalah," narekko pada purako massempajang, "fazkurullaha dzikran katsira," pamegai laloi sikkirimu. Niga mapparenta? Puang Allah Ta'ala, Pak. Nabitta sunnana natuntunan. Disunnahkan istighfar, disunnahkan baca tahmid, tahlil, takbir tiga kali, disunnahkan baca Ayatul Kursi, disunnahkan baca Allahumma antas salam wa minkas salam, dan seterusnya. Sunnah, Bapak Ibu sekalian. Tuntunan Rasulullah. Tapi yang memerintahkan namanya zikir Allah sebanyak-banyaknya. "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Neloroki mattasabbi pamegai. Ye. Iya ko iya ayat mi pake, dena perlu irekeng. Pamegai bawanni. Nasaba niga mpalai? Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tomatoa malebbi keng hadir. Dan masjid adalah tempat kita sebenarnya untuk sadar. Iya. Magi, Pak? Nasaba salah satu tempat yang bisa kita berkomunikasi langsung dengan Allah di masjid, masjid Allah di setiap tempat yang ada, Bapak Ibu sekalian. Iya. Di masjid inilah juga kesempatan kita bersilaturahmi dengan sahabat dan saudara kita, keluarga-keluarga kita, Bapak Ibu sekalian. Magai, Pak? We, upe' paga idi. Nasaba tau mateppe' sipulung ri siddie anrong, sipakamase-mase, sipakalebbi. Bapak Ibu, aga napau Puang Allah Ta'ala? "Inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum." Iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, napancajiki bersuku-suku, berbangsa-bangsa. Supaya apa? Saling kenal mengenal. Ya. Na iya apa na idi maderri makkokko, Pak, e? Engka na irissa cedde pada ko tappa de' na tu sissa tau. Ya. Biasa ni taruntu makkoro de. Ya, alhamdulillah sadar ni. Mainga ni naseng alena. Tapi di saat sadar mainga, magi na de' na sissa tau e. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian, justru di saat kita sadar, harusnya perbaiki hubungan kepada sesama manusia. Kenapa, Pak? Karena kita tidak bisa hidup sendiri. Kita butuh orang lain. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin hari ini de' niapparelluang, tapi suatu saat kita akan butuh orang lain, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kadang kita lupakan, Bapak Ibu sekalian. Tomatoa malebbiku engka hadir. Aja laloki gaga mappahang makkeda iyamitu melo makanja ko anggotata. Yang namanya perjalanan hidup, de'na sininna anggotata yewa siruntu, Pak. Dan tak selamanya hanya anggota yang bisa menolong kita, Pak. Di perjalanan kita, terkadang, Bapak Ibu sekalian, justru orang-orang yang kita tidak kenal itu yang menolong kita, Bapak Ibu sekalian. Makanya de'na wedding pasilaingeng tauwe, Pak, de'na wedding capa-capa tasiddi rupa tau. Iya seng ammani alewe. Iya. Tau makanja. Yaseng ammani alewe tau malebbi. Yaseng ammani alewe tau mapato. Tapi ternyata di mata Allah, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma hum bimu'minin." Tannia tau mateppe iro. Magai inda de' na yassakara ri Puang Allah Ta'ala, nasaba ada di dalam hatinya ketakabburan, ada kesombongan, ada keangkuhan, dan ada hal-hal lain. Salah satunya sudah mulai tidak menghargai orang lain dan merendahkan orang lain. Ini tomatoa malebbi engka hadir. Tomatoa malebbi engka hadir. Inaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Di mata Allah yang mulia itu hanya orang bertakwa, Pak. Bukan model manusia, Pak. Allah tidak memandang kulitmu. Allah tidak memandang ganteng cantikmu. Allah tidak memandang kekayaanmu. Tapi Allah melihat ketakwaanmu. Takut tidak kepada Allah? Takut tidak melanggar aturan Allah? Takut tidak amalan-amalan kita ini tertolak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian? Magi, Pak? Kita ini belum tentu ibadah kita diterima. Cuma kita yakin apa yang kita lakukan pasti Allah menerimanya. Kenapa, Pak? Karena dalam kaidah hadis, salah satu yang kita pegang, "An ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak." Ya, ini beribadah, Pak. Kita tidak bisa melihat Allah. Maka kita hanya meyakini Allah yang melihat kita. Itu, Bapak Ibu sekalian. Karena kita tidak bisa melihat Allah, tapi kita percaya Allah melihat kita, maka setiap apa yang kita lakukan, kita harus berhati-hati sedemikian rupa, sehingga setiap amalan yang kita lakukan, insya Allah diterima di sisinya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiku engka hadir. Na iyaro maggamae, Bapak Ibu, sebenarnya indah. Iya. Apa de napaja kurampe, Pak. Namakanja ladde yangkalinga bicaranna tauwe, Pak. Iyako makkeda tauwe, magama tauwe iyatu. Iyako makkeda tauwe, magama tauwe iyatu, berarti engka nappunnai sipa makanja. Magai mapato pigau parenta, mamase ri pada-padanna tau lino, maladde makkalitutu supaya assisumpungenna de napettu ri pada-padanna tau lino, Bapak Ibu sekalian. Sehingga makkeda tauwe, mapato tauwe iyatu. Itu tomatoa malebbiku, magama tauwe iyatu. Tapi liwe kalellana yangkalinga, Pak. Yasenni ale mapato, yasenni ale rajing, yasenni ale makanja, yasenni alewe segala amal ibadah kita sudah sempurna. Tetapi ada sifat yang hilang dalam diri kita, tidak menghargai orang lain. Ya, tidak menghargai orang lain, tidak punya tata krama, alena tomi naseng makanja, masalah maneng tauwe, anggotana mi naseng makanja, yako tania anggotana pada ko de nasisseng namo massappo siseng. Iya. Nasappamo tauwe engkapa parellunna, melomi massappo ciceng. Iya. Iyami nassappa ko engka parellu, iya ko dega parellu, degaga urusan. Ini Bapak Ibu sekalian. Aga naseng tauwe, ko makkue tauwe. Paling-paling kalimatna, nabali ba cedde. Magama bawammi. Magi yangkalinga ero kalimatna? Magama tauwe itu atau magama bawammi? Ha? Maga, kega makanja yangkalinga? Magama tauwe iyatu. Itu Bapak Ibu sekalian. Iya, dega lasuna monrina. De napake lasuna. Iya. Engka motu lasuna makanja, iya ko pura le kira-kira ni gore-gore ni accampurukeng sop. Itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Iya. Tapi iya ko bicara nangka lasuna monrina, ais, maja bettuangenna Bapak Ibu sekalian. Dan semua itu, Pak, kadang kita tidak bisa menghitung diri kita. Ya. Walaupun hadis Nabi mengatakan, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Reke-reke memenni alemu sebelum Puang Allah Ta'ala rekengi. Rekengi alemu, mage Bapak Ibu sekalian. Ko idi rekeng ale, engka mopa harapang, itambaiwi kurangnge, le kurangi majae, Bapak Ibu sekalian. Apa deje tu ga tau degajana, Pak? Iya. Pede yaseng ale makanja, pede majatoki tu ri sesena Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya. Jadi, de tu na perlu yaseng ale makanja ladde, bahaya to. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Malebbi mi mappakatuna alewe daripada ipakatunaki. Apa iya ko tariaseng ale makanja, malebbi, makessing, sala cedde napakatunaki tauwe, Pak. Tapi ko idi pakatune aleta, weddi jaji, menurut idi tidak ada apa-apanya di mata manusia, tapi ternyata orang lain memuliakan dan menghargai kita. Magai? Nasaba malebbiki natu mamase. De natu makurang ajara, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai, Pak, Puang Allah Ta'ala rampai. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Puang Allah Ta'ala pancaji amateangnge, pancaji atuo-tuongengnge, pancaji paccobami ri seseta supaya pada makanja manengngi sipata, nasaba iyanatu mancaji garisi ujian terberat manusia di saat berhadapan dengan kehidupan. Apakah dia berakhlak mulia? Apakah di saat berhadapan dengan kematian, apakah berakhlak mulia, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah? Karena salah satu perintah wajib dalam hidup manusia itu wajib berbuat. Deceng ipigau, Aga akkatana, Bapak Ibu sekalian? Ya, kutanai manaki. Agaro akkatata kira-kira natettu naisuroki mappedeceng? Ha? Aga kira-kira akkatana Puang Allah Ta'ala nasuroki mancaji tau kanja? Rajatta, Bapak Ibu sekalian, supaya lolongaki pakkamase ri pada-padatta tau lino, nasabari lolongaki pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku engka hadir. Nasaba melo maneki yaseng tau kanja, de tona parellu ipodatta we makkeda podangnga makkeda tau kanja ka iya. De tona parellu, Pak. De tona parellu iwaja tau we makkeda viralkanga supaya mancaji tau kanja ka. Tidak perlu, Pak. Aga pale? Appedeceng bawanni. Iyami ko pasenna gurutta Kali Sidenreng, magampang mo, iyako meloki masija irampe decetta, magampangmi. Siddimi syara'na. Iyako meki masija irampe decetta, asija ko mate. Apa itu ko tu mate na, Pak? Momponi tu caritana tauwe. We, mate yanu, we, kanja apa tu? Iya. Manu apa tu? Iyaro nasa gurutta. Makkeda ko meko masija irampe decemmu, asija ko mate. Apa iya ko tuo mopo, Pak? Yakin seribu yakin, deceng aga mupigau, de'na sininna tauwe mita decengi. Betul tidak? Iya. Tu rajin lagi lo masigi, Pak, de'na mario maneng te mitaki. Maka na rajin. Iya. Tenna matu pa nalau. Iya. Coba. Meloki bali makkeda maga pakuttu. De to najaji, Pak, majasiki kui bali si. Iya. Tu rajin lagi lo masigi, de na mario maneng tauwe mitaki, apalagi ko tu makuttu memang. Ini Bapak Ibu sekalian. Iya. Mabessaki lagi. De na sininna tau mario mitaki ko tu mabessa. Apa engka to tau de na poji-poji ko mabessaki. Apa tiai kala. Tau aga sennero? Hah? Tau masiriati na bikin puruang. Ini tau malebbi ke engka hadir. Jadi iya tu deceng ipigau, Pak, yakin, Pak. Iya ko bahasa sederhanana maka iya nangka Nabi Muhammad tattong ko tuang kati Abu Lahab. Iya. Tetta iya tu. De nulle massarangi salama tu kiri lebo'na tanae. Tari engke dua passalengi tu, Pak. Engke Nabi Muhammad, engka ti Abu Lahab, engka ti abu-abue. Itu Bapak Ibu. Iya. Abu Jahal, abu-abu. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi yang namanya hidup, okko toni ro neloraki Puang Allah Ta'ala. Di saat orang melihat kita tidak baik, mampukah kita tetap berbuat baik? Pak, biasa to tu, Pak, engka tau koddo. Ah, pajaka lo masigi. Lo cecca ladde sedding rajin-rajin nana sembare sini pau. Dari toneng ka anggota paganggu-ganggu cedde to. Angin pole kega je tu. Pau. Mole. Nasa hai. Memang sedding mo nyemmanu. Okko toni ro rita paccobana teppoe, Pak. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mega kisah terkaitan dengan itu. Tapi yang namanya kebaikan, Pak, jangan ragu. Allah akan menyediakan balasan dari setiap apa yang kita perbuat. In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha. Iya decengnge tu mupigau'e, de nawedding de nalisu ri alemu. Selama iya tu decengnge karena Allah. Tu Bapak Ibu sekalian. Decengnge ipigau'e karena Allah. Iyapo je tu kutumi massempajang, kai pau memani lillahi ta'ala. Iya kutumi mappuasa lillahi ta'ala. Ya, meki massidekka, ya duan rupa. Kada to lillahi ta'ala, kada to, ya. Mita tu. Ini Bapak Ibu sekalian, tergantung niat kita masing-masing. Tetapi yakini Bapak Ibu sekalian, jangan ragu dengan kebaikan. Kenapa? Karena Allah yang berjanji, setiap kebaikan Allah menyediakan balasan berlipat ganda di sisinya, insya Allah. Wedding jaji ri wettu mappedecetta, de'ni tamadecengi tauwe. Ri wettu mappedecetta, wedding lalo to ipadecengi pasolangi, wedding lalo to ipadecengi papeddiki. Tapi yakini, balasan Allah itu tak mutlak bahwa yang memberi balasan di mana kita berbuat baik. Tapi bisa saja kebaikan yang kita perbuat, Allah sediakan orang yang lebih baik dari itu. Memberikan balasan dari setiap kebaikan-kebaikan yang kita perbuat, Bapak Ibu sekalian. Makanya istilah makkadae, iya ko decengi pigau, degaga istilah jama-jama bukku. Ya. Degaga istilah jama-jama puru. Iya. Itu Bapak Ibu sekalian, iya ko decengi pigau. Yakini Bapak Ibu sekalian, suatu saat pasti Allah akan memberikan balasan dari setiap apa yang kita perbuat. Itu Bapak Ibu sekalian. Magi, Pak? Yale perinsikna tomatoawe ko ri wija-wijanna. Magi perinsikna tomatoa ri wija-wijanna? Makkeda, "Relaka manrasa-rasa, assaleng madeceng mokko." Ya. "Relaka manrasa-rasa, tak mengenal malam dan siang. Saya mencari rezeki demi untuk kau supaya sukses. Dan saya tidak menunggu ucapan terima kasih dari engkau." Sampai terkadang, Bapak Ibu, idi ana'e, marommo yasenni ale madeceng, tu mario-riona ro tu marennu-rennu, nameloki pampeangangi wassele tiri pusetta tomatoatta, aga napau, makkeda, "Aja mona iya anak, iko mo jolo, iko lagi tasigenne." Itiro, Pak. Carana yulle manengngi pannennungangngi ro parinsi ede. Weh, sengereppa ro, Bapak Ibu sekalian. Iyaro parinsi tomatoa iyaro, Pak. Biasa ni runtu tomatoa engka catatan pengeluaranna. Uku anakna, mappammula mattampu. Ha? Biasa ni, tapi biasa ni runtu anakna engka catatan pengeluaran pembelian obat di rumah sakit. Ha? Biasa ni kapang de? Biasa toni kapang runtu to tuntut balas budi karena alena majjampang, alena marongkoso, okko duai to pajajianna, nasabari, de namelo ko tania alena malai bolae. Itu Bapak Ibu sekalian. Walaupun pengadaran iya, tetapi kita berbuat baik. Namanya rezeki, Allah yang mengaturnya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mina sampai majjampanga nasaba hai de umelo salai bolae. Iya. Sebenarnya tidak boleh begitu, Pak. Kenapa? Mungkin ada rezeki yang lebih baik yang disediakan Allah. Ya, ku musalai itu boleh. Mungkin kau lebih tenang. Mungkin kau lebih terbuka rezekimu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaseng amani makanja na tu tiassalai, justru malah ko tu monro pede menderita mi, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbikeng hadir. Itulah sebabnya orang tua berbuat baik tidak pernah menunggu ucapan terima kasih. Dena pada idi ana'e, berbuat baik untuk orang tua selalu menunggu balasan. Orang tua di saat kita berbuat baik kepadanya selalu berterima kasih. Yapo idi ana'e, yako purani naware tomatoatta gaga, maromo de tu matterima kasih, ipada lalu makkeda maneng kasi kuami. Ha? De nagenna ko sekuami. Ha? De toki ga nakenna makkuaro. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, kenapa demikian saya sampaikan, Pak? Supaya kita sadar, dunia ini hanya sementara. Dunia ini mau ditinggalkan. Hanya kita membawa apa? Amalan-amalan kebaikan dari setiap perjalanan hidup ini, Bapak Ibu sekalian. Kebaikan tidak perlu kita menghitungnya. Nanti Allah yang menyediakan balasan dari setiap kebaikan yang kita perbuat. Yang kedua, jangan kecewa di saat orang tidak berterima kasih di saat engkau berbuat baik. Karena bisa saja ucapan terima kasih yang tidak keluar menjadi sebab tambah kita tambah ikhlas di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sedikit ku matterima kasih tauwe ko idi, salah cedde muncul yang namanya riya dan sombong, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, jangan mengharap balasan dari orang lain dari setiap kebaikan yang engkau perbuat, karena bisa saja kau kecewa dengan kebaikan yang kau pernah lakukan. Jangan sampai nakennaki pepatah, batal amala'na nasaba sesse kale. Biasa niruntu tau batal amala'na, ya. Batal amala'na nasaba sesse kale. Beteku naseng jampangi, beteku perhatikangi, beteku marengi aga-aga lemmuna nyawana. Caranna wissengi mupakkuaka ro, kusesse aleku. Batali kapang amala'ku makkiro de? Aja na, Pak. Iyanaro yala prinsip makkeda ko tu purana mappedeceng lima tau, pabbokoni lima bioe. Iya, pabbokoni lima bioe. Iya. Belajarlah ikhlas. Iya. Makkuero laleng dalle'na tauwe, Pak. Idi nalaloi. Walaupun lalo kuridi, tapi kadang kita tak mendapatkan kebaikan dari apa yang kita lakukan. Yakin, itu tak pernah sia-sia, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiku engka hadir. Labani kapang? Hah? Tellupi menne? Iya. Sipaccappu e. Bapak Ibu sekalian, ya, yulangi ceritae. Ceritana tau meloe sadar. Iya, ceritana tau meloe sadar, meloe makkamala, sehingga nasadari alena makkeda, "Haide, iyami sorokeng anu pura yabbereng, iyami sorokeng anu pura yassidekkang, iyami yappunnai anu pura yanre nancaji tai, iyami ipakewe nabonya," Bapak Ibu sekalian. Makanya Bapak Ibu sekalian, onro melona sadar, nalai sara alena, Pak. Ri lalenna tengnga bennie, nalai sara, melo massidekkangngi agaganna. Makkomoro maccennena-maccennena, seruntu'i tau, nakkeda, "Wassidekkangngi agagakku, tarima madecengngi." Allah, ternyata baja-baja nappa nisseng makkeda, "Iyaro pale tau pura nasidekkai tau sogi." Nasessa alena. "Allah, Puang, addampengi atammu, Puang, tassala si sidekkaku. Manengka tau sogi wareng." Iya. Naulangi si wenni pemenna. Sappa si tau. Alhamdulillah, engka si tau naruntu. Naressi passidekka. Baja sangade nappa nisseng nakkeda, "Allah, ternyata pale panga nareng." Nasessa si alena. Nasessa si alena. Allahu Akbar. Oh, Puang, addampengi atammu, sala beresika. Baja-baja, sappa si tau tengnga bennie. Sidekka massidekka, akhirna engka tau naruntu siddi makkunrai. Iya siro nasidekkai ri tengnga bennie. Ternyata baja nappa nisseng makkeda, "Oh, to pallawa sala pale tengnga bennie nawareng." Millau doang ri Puang Allah Ta'ala, "Dampengi atammu, Puang, sala silona passidekkaku." Siddi wettu matinro, Pak. Ipitai ri Puang Allah Ta'ala wasselena passidekkana. Magi, Pak? Nakkeda, "De' nengka nasala passidekkamu ri sesena tau sogie, ri sesena tau pallawa salae." Magai? Nasaba passidekkamu koro tau sogie nancaji saba, sadari tau sogie, pajai masekke. Iya. Tau pallawa salae, sadari paja lawa sala, nasaba ternyata engka passidekkata mabbarakka ri wennie, Bapak Ibu sekalian. Engka makkunrai pallawa sala, paja lawa sala nasaba passidekkana mancaji kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Iyaro pale yasengnge massidekka, de tu makkeda tau kanja pa nakkeguna, wedding jaji tau makkaleleng, tapi iya wedding mancaji saba namainge tauwe, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi utanai manekki gare, kira-kira tellue tau yewe, yakin ero kira-kira ko tissengngi temmeloki malengi? Ha? De, magai? Iya. Jadi mudah-mudahan apa yang saya sampaikan malam ini menjadi renungan pada idi maneng. Talai sara aleta maneng, Pak Ibu. Nasaba boko-boko temawarita akkaresota. Iya. Mabiccu togi, maloppo togi, asal deceng mui, pasanre ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, yakini tak akan pernah sia-sia, Bapak Ibu sekalian. Perjalanan tim Armada Safari sholat berjamaah dari masjid ke masjid, salah satunya adalah mengajak saudara-saudaraku, lomi ni ala sara. Iya pale ko de tulle duampenni siwenni na. Iya pale de tulle minggu-minggu, cicenna 2 minggu. Iya. Tale sara aleta cedde. Sappai barakka'na Puang Allah Ta'ala dari masjid ke masjid. Iya, apa mega tu seji selletta, de nala sara alena dari masjid ke masjid, tapi nala sara alena dari acara ke acara, dari botting ke botting, dari pesta ke pesta, dari kecappa'na. Hai, najemmuki botting. We, magampang mi kuti aku najemmu aja mulau. Iya. De apa to naseng nerisseng pasilengeng, de tullau ami naseng. Tapi ko tullau aga yaseng. Pak dega maka. Iya. Netona kanja na tau bersepakat, Pak. Maje na kesiddi mi esso makanja. Iya. Siddi mi esso makanja onro tona puseng tau melo lassolo. Apa cicami jokka tappa we siwekkeng. Iya. Koro de, nanti ya biasa Pak wala sara, kumeka makkibua acara, usappai degaga, iya de napoji tau. Supaya leleku meni masara. Iya. Iya meni nasi matai tau ya, Pak. Apa leleku meni masara? Apa aku masara manekki? Ini Bapak Ibu sekalian, semua itu adalah jalan terbaik kita harus memilah. Mudah-mudahan setiap apa yang kita berbuat diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamu-tamu lebih yang hadir. Yang pertama, kami ucapkan terima kasih kepada panitia pembangunan masjid, pegawai syara atas segala perhatian dan dukungannya, jemaah masjid. Semoga kegiatan ini diridhoi dan diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semuanya kita dapat hidayah petunjuk untuk selamat di dunia, bahagia di akhirat, dan keluarga kita semua insya Allah diberikan keluarga bahagia, sakinah, mawaddah warahmah, anak-anak kita dijadikan anak saleh salehah. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, ada sumbangan yang masuk dari Ibu Haji Andi Ralang untuk almarhum Pattabase, Andi Marang, Andi Misbahu, Andi Patapari. Kemudian ada sumbangan juga dari almarhum Haji Jamaluddin dan almarhumah Nadri atau Idari. Kita bacakan suratul Fatihah, semoga arwah beliau semua diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan keluarganya yang menyumbang, semoga diberkahi rezekinya, diberkahi keluarganya, dilancarkan segala urusannya. Dan semoga almarhum almarhumah insya Allah dijauhkan dari azab kubur dan insya Allah dimasukkan Jannatul Firdaus. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta. Terima kasih, lebih dan kurangnya dimaafkan. Putaran selanjutnya ke Masjid Nurul Yasin, Leppangang Utara, Mecawe Masolo. Bapak Ibu sekalian, Mecawe Pincara. Iya. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.